على بتيت بوز مع ليماج هذه لا بيل فيو هذه. واش تعلق لنا على الصوره هذه على شو مليح لا بي دو سكيكدا. يا le différentiel gigantesque, abyssal, entre la beauté du site et la mauvaiseté de la gestion de cette ville. La mauvaise urbanisation. شوف منا mis à part les torchères, ça n'est pas abîmé. وشوف l'urbanisme منا الخلوطة. شوف الدار لصقة في دار. لكن هذه هي lotissement résidentiel ماشي le pape Pie XII. شوف la beauté de la. En même temps شوف يقولوا بومدين دار. شوف واش حط لنا لا بومب اللي حط لنا لهناك. اللوزين اللي تو قريبه لا فيل. شوف لي باك دو ستوكاج هذوك لي تورشير. نون اوبستون البروبليم تاع لا بوليسيون. بصح ايماجين هذيك جات اون كيما نقولوا اون زون ديكسبانسيون توريستيك. اون زيت من تم حتى السرايدي وهي زون ديكسبانسيون. ايماجين واش تجيب كوم دوفيز كونفيرتيبل. هذا هو لابري بترول وما تكونش هذا لا بوليسيون كامله. مي فينالمون لا زيت اللي قلت لي جوست ما يفضلوا زين تاع البلاستيك بدات هذيك لا زون توريستيك. وي مي سي اون زون توريستيك كي انتور اون بومب اتوميك اكزاكتومون اللي كون تطيح. Elle va abîmer physiquement le site. ما عندوش sur le plan humain. Alors que هذا le terminal pétro-gazier هذا نورمالمون يديروه في بلاصه بعيد على هنايا. داروا une bombe. Ils l'ont entouré d'une zone d'expansion touristique et d'une zone d'expansion urbaine. Donc la mauvaise planification. On peut dire l'ignorance يعني تجي من l'ignorance ما كانوش يعني. C'est de l'incompétence. في لي زاني لا فان دي زاني 60 كي خطوا هنايا دارت لهم باللي لا زون اندستريال بعيده على لا فيل. حفيظ ce n'est pas une incompétence en soi. C'est l'inexistence de démocratie. C'est l'inexistence de quelque opposition que ce soit qui fait que واحد même quand il se trompe il se prive intentionnellement par la dictature de points de vue opposés aux siens et qui pourrait confronter à ces arguments donner une meilleure. c'est-à-dire بكري الناس ils avancent ميم راهم غالطين يكملوا. فوالا هذا هو كنت تقول له علاش هكا يقول لك مش وجدك في الحبس. داكور علو. انا لافوري هذه لافوري ريكرياتيف تاعنا اللي فوق بنكانا وتحت سيدي احمد كنا نجيو نلعبوا بها هنا البالون يافي دي تيرا يافي دو لا فيردور. واش رايك يعني في هاد الانفراستركتور الجديده هذه اسكو لي بينيفيك اسكو لي. Elle ne peut pas être plus bénéfique qu'une forêt qui est considérée comme le poumon de la ville de Skikda. D'autant plus que chauffe le fond, le fond من برج حمام le fond وين كاين les bâtiments blancs هذوك. D'accord. هذوك في le plan d'urbanisme directeur تاع les années 70, c'était justement ça s'appelait zone tampon et c'était une zone qu'il fallait boiser pour nous protéger من pour nous protéger de la pollution, donc produire assez d'oxygène et comment dire, aspirer, si je puis dire, les excédents de dioxyde de carbone, etc. Exactement. Parce que l'arbre et la végétation t'absorbe. Mais aussi pour protéger la zone de Tabou Abbas qui est connue pour les glissements de terrain. Voilà. Et finalement, donc non seulement on a subi un double préjudice sur le plan écologique. Non seulement هذيك لا زون طومبون ولات اون زون ديكسبانسيون urbaine وما كفاهمش هذيك زادوا حكموا لا فوري ريكرياتيف هذه زادوا نحاوها بور امبلونتي سي باسكو ماتنون جي بور دو لا ديسونت هذه لو غران تاليو هذو اللي يهبط لا بلاج avec tout ce poids تاع البنيه يا علاوه. C'est pas le poids bas, c'est pas le poids bas. C'est la déclitivité et les eaux de ruissellement. Voilà. Donc la configuration تاع la chaîne de montagne تتبدل. لا هذيك لا مونتان هذه لا وشفتي سي دو لا روش فريابل. انا نشوف. اي باينه فيها روجات هكذا. Elle peut s'effriter facilement مع l'eau avec le. Non seulement la forêt nous donnait de l'oxygène, mais en plus elle tenait le sol. Donc les bâtiments هذولا ils tiennent bien, sans doute ils ont été faits suivant les normes, ils tiennent bien. بصح
les eaux de ruissellement كبار بزاف. C'est un volume qui est ingérable. D'ailleurs, les gens de la cité Luquil commencent déjà à ressentir les effets. Ça veut dire que les gorges اللي كانوا il y avait des gorges اللي هنا علاوه ils vont les boucher. Il y avait شعاب هكا. شعاب donc l'eau ياخذ مجراه في بلاصه اخرى. L'eau petit à petit la nature a trouvé la solution pour gérer avantageusement les ruissellements de surface. هادو ils ont tout détruit ce qu'a fait la nature pendant des siècles. Des siècles. Détruisaient et ça m'étonnerait beaucoup qu'ils aient fait une étude qui soit capable de drainer d'une manière intelligente et efficace ce grand volume d'eau de ruissellement. La preuve, تشوف le ruissellement منا le ruissellement sauvage. خلقوا شعبة جديدة ما تشوفش فيها ruissellement. وهذا الرويسلمون كامل يصب في لا ديكليتيفيتي تاع لو بون رومان وهاد غريفا ولا سيتي لوكيل. لا سيتي لوكيل ها. اوكي علاوه مش شكون اللي يسمع لنا حنا كي نهضروا هكا علاوه؟ شكون اللي يسمع لنا؟ حنا اون بار كوم اون طونك سيتويان نهضروا ونلاحظوا كيفاش نديروا. لازم نشاركوا في البلديه ونشاركوا في لابيوي ونشاركوا في لابيان ندخلوا في السياسه هكذا باش تفرض لي زيدي تاعك او يسمعوا لك لازم تكون في مؤسسات با فورسيمون لازم مي سي ان بيزالي باسكو باش تدخل في مؤسسه وتكون فعال افيكاس يفوك تكون في نظام ديمقراطي تاع الصح. وي باش تقدر الفكره المليحه اللي تفوت. باش تقدر الفكره المليحه اللي تفوت والديمقراطيه تحميك. دركا ممكن هذا البتي ماشان يفا نو فالوار لكان اللي دار لي طرافو هذو يدو طويله يقدر على باله وين يحكمنا. معليش حنا نهضروا في الخير واللي يسرى يسرى. تحيه للجزائر وتحيه التغيير ان شاء الله. ان شاء الله دون لو بون سونس. صح. هاي نكملوا لا روندوني في تي تي علاوه. الله يبارك.